Það er, maður getur ímynda sér að vonbreina að vera gríðarlega þegar flutaði til leiksloka hjá okkur. Jú, ég held að það gefur bara auga leið. Auðvitað voru menn farnir að leifa sér að dreyma og fólkið held í heima og mikið undir og mesta spenna og mesti stærsti leikur í Íslandssögunni ábyggilega. Og því við erum yfir, þá bara náðum við ekki að klára þetta. Ég held að við verðum bara viðkynast að gróðanir voru bara betri við í kvöld. Við náðum ekki að halda nóg lengi í stöðinni 1-0 til að nýta okkur kannski aukamann. Og það má kannski segja að bara fyrir leikurinn hafi tekið og mikla orku úr okkur. Við náttúrulega vörðumst þar eins og vörðumst eins og ljón og í 45 mínútur með 10 mot 11 og það var bara greinlega hafði meira að segja. Í hálfleik þá náttúrulega virtist þið alveg verið í bullandi séns 1-0 undir og þeir voru nýbúin að messa manna velli og þeir hafa verið góðir svona síðustu mínúturnar. Tók þetta svolítið úr mönnum þróttinn þegar þeir skora strax í seinni hálfleik? Já, ég menn það er bara, það gefur auga leið að 2-0 var einum og mikið. Það var bara róttök. Ég held að hefði við haldið þessu í 1-0 í einhver tíma þá hefði við getað sett á undir meiri pressu og þá veit maður aldrei fram á síðustu sekundu. Þú hefur náttúrulega spilað marga stóra leiki þar sem að pressan hefur verið mikil en heldur að kannski til einhver yngri leikmanna hafi taugarnar ná til þeirra í þessu leik? Nei, það bara gerði allir sitt besta og það er allir búin að gefa sér alla í þessa keppni og því miður þá bara dugði það ekki til. Við erum bara líka að nota þetta sem reynslu, það eru mikið að stráku sem hefa mörg ár eftir í landsliðinu og vonandi náður einhvern tímann að klára það. Þjóðin getur verið stolt af ykkur, hefði ekki? Jú, ég hefði haldið það. Ég held að leið og við og fólkið og aðrir komið sér yfir svekkelsi, þá held ég að við verðum bara minn okkur á það að við gerum frábæra hluti í þessu riðli og við höfum aldrei skapað jafnmikla jákvæðni, jafnmikla stemningu í kringum íslenska landsliði, þannig að vonandi verður það sem stendur upp úr á endanum. Ein spurning fyrir ekki að lokum, það var andi þið sjálfarni að vera að spila, heldur að þetta verði þinn síðasti landsleikur? Ég veit það ekki, ég bara vil eiginlega ekki láta þessa stund snúast það, við bara sjáum hvernig hlutni þróast.